25 bisio CPIM sorkarni Manik Sarkar Ompinagar constituency ni Twidu amchaini Rabanpara lama jwngjalno twi Twidu hatini shed nok tai bridge latrine kwtal tangnani visit khai naikha MLA Pathanlal Jamatia. Gomoti hangkorni DM, Amarpur sub division SDM tai Ompinagar RD block ni BDO, DWS ni SDP, Ompinagar ni TCEL senior manager tai Tipra Mothani social workers rok taibo visit khai naikha Ompinagar RD block Habanok bai khopjak Dulungbari eba khe Yakhrai kami. Manik Sarkarni amolni swnamjak kwcham bridge 2013 bisio mwthakjakmani o bridge no visit khai naikha. Visit khaima ulo kok rikha Gomoti hangkorni DM sakha, hati barsani yagulono khlainani kok rikha lukurokni bwskango. Khwnai naidi Ompinagar constituency ni MLA Pathanlal Jamatia ni khuktwi. Chini press media no hambai. Chwng tini chini Gomoti ni DM saheb, borom gwnang chini Tori Chakmaji, bono paiphlai hambai ma rio. Bono ang kobokmani bisingtwi